Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Daudaun ne'e ami iha Hotel Palm Spring, Fatuhada, Dili, hodi fó sai ka hodi relata ba ita-boot sira kona-ba rezultadu enkontru husi reuniaun interministeriál ne'ebé nasaun membru G7+ sira ne'ebé ohin halo ba loron ikus. Husi rezultadu enkontru interministeriál ba loron ohin nian rezulta asuntu importante lubuk ida, ida maka nasaun membru G7+ sira konsege hili prezidente organizasaun foun ne'e mai husi nasaun Solomon Island, no vise na'in-rua mai husi nasaun Kongo no mós nasaun Libéria. Iha enkontru loron daíkus nian mós rezultadu ida maka nasaun membru G7+ sira atu haforsa kooperasaun iha área rekursus umanus, no mós área sira seluk tan, liuliu atu promove pás no rekonsiliasaun iha nasaun membru G7+ sira. Iha enkontru ne'e mós nasaun membru sira G7+ fó solidariedade ba nasaun membru sira ne'ebé daudaun ne'e hasoru hela instabilidade polítika ka hasoru hela konflitu iha sira-nia rain. No iha sorumutu ne'e mós nasaun membru sira propoin ka husu atu nomeia ka nomeia enviadu espesiál reprezenta G7+, señór Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu sai hanesan enviadu espesiál ba reprezenta nasaun G7+ sira hodi ko'alia kona-ba pás no rekonsiliasaun ba nasaun sira ne'ebé daudaun ne'e enfrenta konflitu ka instabilidade polítika ne'ebé akontese iha sira-nia nasaun. Maluk sira, atu hatene klaru kona-ba rezultadu enkontru reuniaun interministeriál nasaun G7+ sira, tuirmai ita akompaña deklarasaun husi Sekretáriu Jerál G7+, no mós Ministériu Negósius Estranjeirus, inklui mós prezidente sesante husi Sierra Leone, no mós prezidente eleitu ba organizasaun G7+ nian husi nasaun Solomon Island. Boa tarde ba mídia hotu, ba órgaun komunikasaun sosiál printed ho dijitál iha Timor-Leste, maka ha'u respeita tebes. I ne'e ho onra tebes, ha'u hakarak atu relata ba ita-boot sira katak sesta reuniaun ministeriál G7+ nian la'o ho susesu boot. Orgullu ida ba ita Timor-Leste, ita-nia líder sira, komesa husi Prezidénsia da Repúblika, Prezidente Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru, membru governu, no mós entidades tomak partisipa iha sesta reuniaun ministeriál ne'ebé hala'o iha Dili, Timor-Leste, husi dia 11 to'o dia 12 de abril 2024. Iha ha'u-nia sorin, ha'u hakarak atu introdús ba ita-boot sira katak ita-nia prezidente, ema bolu outgoing president, ou prezidente sesante husi G7+, mak señora ministra Kenia Barley, ministra Ekonomia i Dezenvolvimentu Ekonómiku husi Serra Leoa. Nia prezide G7+ tinan tolu ona, tinan rua ona, i mais ninia maluk ministru na'in-haat ona mak prezide hanesan G7+ ba tinan 10 ona, i foin liuhusi reuniaun ministeriál iha deliberasaun ne'ebé ke iha porta fexada, iha sesaun ne'ebé ke porta fexada, liuhusi negosiasaun, hamosu konsensu ida katak ministru hotu hili novu prezidente G7+ nian, mak señór Ministru Negósius Estranjeirus husi Solomon Islands, ne'ebé ministru seniór ida husi Solomon Islands, nia mak agora atu asume prezidente G7+ nian, komesa husi janeiru 2026 ba oin ba tinan rua. Ninia vise-prezidente mak señór Ministru Negósius Estranjeirus husi Repúblika Demokrátika Kongo, no vise-prezidente dois mak señór Ministru Negósius Estranjeirus husi Repúblika Libéria. Portantu, iha lideransa tolu mak agora asume topu lideransa G7+ nian ba tinan rua mai. Tanba sá mak agora ami hili Ministru Negósius Estranjeirus? Tanba diplomasia, Engajamentu G7+ nian hanesan ministru sira agora diskute, agora barak liu mak iha nivel internasionál. Iha diplomasia Nova Iorke, ita-nia atuasaun sei barak liu mak iha Nova Iorke, no mós iha nivel rejionál, nivel globál, portantu, iha kombinasaun ne'ebé perfeitu. Portantu, iha tuir rejiaun, rejiaun Pasífiku agora hetan oportunidade asume kargu ida-ne'e, hanesan prezidente, depois rejiaun Áfrika, iha Repúblika Sentrál, sorry, Demokrátiku Kongo mak hetan hanesan vise-prezidente, no mós Libéria. Portantu, señór Ministru Negósius Estranjeirus, orsida mós sei aumenta tan, husi pontu de vista polítiku, estratéjiku, husi Timor-Leste nian, ha'u sente ita konsege duni halibur ita-nia maun-alin sira husi rai barak, 13, a nivel Ministru Negósius Estranjeirus, hodi ko'alia iha reuniaun ida-ne'e. Permita ha'u hakarak fó-hatene de'it rezolusaun saida mak ohin ministru sira hato'o. Iha rezultadu, iha rezolusaun ne'e, além de hili chair foun, enkontru ne'e mós marka momentu istóriku, hodi marka aniversáriu ba dala 15, sentidu de pertensa, ou sense of belonging, husi membru sira maka'as tebes. Sira hotu hakarak asume responsabilidade atu lori G7+ torna cada vez mais uma reunião, uma organização intergovernamental ne'ebé ke forte iha mundu. I impaktu husi rezultadu reuniaun ne'e mak ne'e, nasaun membru G7+ hatudu sira-nia solidariedade ba nasaun sira ne'ebé ke agora daudaun atravesa krize. Tanba iha laran sira diskute kona-ba Yemen, kona-ba DRC, kona-ba Haiti, kona-ba Central Africa, ho rai sira seluk. Portantu, iha rezolusaun, dokumentu ne'ebé ke ita-boot sira sei hetan, bolu dehan outcome document, rezultadu husi sesta reuniaun ministeriál, agora daudaun sei hadi'a, i sei fahe ba komunikadu, sei fahe ba mídia sira. Iha importante desizaun ida fali mak ne'e, ministru sira adota dokumentu mapeamentu kona-ba kooperasaun, Framework of Cooperation, iha área barak, kona-ba pás no rekonsiliasaun, kona-ba rekursus naturais, kona-ba jestaun finansas públikas, no mós área sira seluk. Portantu, iha enkuadramentu kooperasaun ne'e, ministru sira hotu konkorda para atu G7+ uza ida-ne'e hanesan framework ida para halo kooperasaun ho rai sira seluk. Ministru sira mós ohin kompromete atu halo relações ou nota diplomática para estabelecer relações diplomáticas entre países membros G7+, ne'ebé orsida señór Ministru Negósius Estranjeirus nia área, señór Ministru mak bele hatete. Iha ne'e mós ita, ministru sira hotu-hotu konkorda katak ita sei halo request, halo pedidu ida ba Sekretáriu-Jerál ONU nian para ita propoin doutór José Ramos Horta, na kualidade hanesan Prezidente da Repúblika Timor-Leste nian, atu sai hanesan ita-nia enviadu espesiál para atu bele halo mediasaun ba konflitu sira ne'ebé akontese iha mundu rai-klaran, liuliu país sira afetadu ba konflitu. I ikusliu Sekretariadu G7+, em parceria ho Ministériu Negósius Estranjeirus e Kooperasaun, hakarak hato'o apresiasaun boot ba Governu Timor-Leste, ne'ebé lideradu husi Ministru Negósius Estranjeirus, no suporta maka'as husi Gabinete Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Ekonómikus, señór Kalbuadi Lay, hodi asegura susesu sorumutu ida-ne'e. Portantu, ha'u-nia intervensaun mak ne'e, ha'u sei pasa liafuan ruma ba señór Ministru Negósius Estranjeirus, se karik bele ko'alia inglés, para ita-nia ministru na'in-rua bele persebe, para hodi nune'e ita bele, hanesan, oinsá halo linguajen mista ida ba sira ne'e. Por favór, obrigadu barak. Depois mak simu ita-boot sira-nia pergunta, por favór. Obrigadu, boa tarde ba órgãos de komunikasaun sosiál. Hanesan hato'o ona husi Sekretáriu-Jerál G7+, loron rua iha Dili, 11 ho 12, loron ne'ebé ke importante tebes, hala'o enkontru interministeriál ba dala neen, ne'ebé ke iha ne'e prezensa ita-nia, our chair of the G7 Plus now, Madam Kenyeh Barlay. Kenyeh Barlay, husi from Sierra Leone. Rezultadu di'ak tebes, very positive meetings. So, as our Secretary General already mentioned, that this meeting is very important, and it is a testament that Timor-Leste is ready, working hard in line with other countries, to work together side by side, promoting peace, development, reconciliation. Ha'u mós ko'alia ho Tetun uitoan para liuliu ba ita-nia povu sira, ba ita-nia sosiedade sivíl, bele entende liu katak susesu boot ida husi ne'e maka ita haree katak reuniaun ida ke boot tebes, sesta reuniaun ministeriál, ita hetan mensajen hosi Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, video message, ne'ebé ke importante, apoiu, rekoñese, recognize the role of G7 Plus, rekoñese papél G7 mais nian, i nune'e mós marka prezensa iha ne'e, señora ida Isabel Mary Sefar, ne'ebé kona mós ba asuntus ba pás nian, ba Building Peace Commission, ne'ebé ke mai iha ne'e, ne'e ha'u hanoin hatudu duni katak importánsia relasionamentu polítika globál, iha nivel diplomasia, iha nivel multilateralizmu nian, iha papél ida ke importante tebetebes. Aleinde ne'e, iha loron rua ne'e mós, iha asuntus ne'ebé ke hala'o kona-ba country statement. Country statement ne'e each member states of G7 Plus, hanesan describe the challenges, difikuldades hotu-hotu ne'ebé ke hasoru, liuliu kona-ba konstrusaun Estadu, kona-ba frajilidades, kona-ba espíritu ida ne'ebé ke atu be reziliénsia nian, atu bele mantein Estadu ida ke firme, sólidu, i dezafius hotu-hotu ne'ebé ke hasoru. I iha mós, ohin loraik, iha parte ida mós debate kona-ba asuntus globais ne'ebé ke iha mós ita-nia reprezentante, embaixadór Michael, reprezentante permanente, misaun permanente hosi Sierra Leone ba iha Nasoins Unidas, informa tanba sira baze iha Nova Iorke, hato'o mai ita kona-ba kestaun ne'ebé ke Konsellu Seguransa ho Nasoins Unidas iha ne'ebá sempre debate ba asuntus globais, asuntus kona-ba pobreza, mudansa klimátika, asuntus kona-ba frajilidades, Estadu sira ne'ebé ke frájeis, i halo nu'usá mak rezolusoens sira ne'ebé ke Konsellu Seguransa sira hala'o kona-ba pás, juventude, iha mós feto ho joven sira, liuliu kona-ba pás, kona-ba dezenvolvimentu, food security, asuntus ne'ebé ke bázikus, fundamentais tebetebes ba kestaun umanidade nian, ida-ne'e partilla. I depois, Estadus membrus sira seluk mós hato'o kona-ba difikuldade saida maka hasoru, i ita buka atu partilla. I ha'u hatete mós ba ita-boot sira katak, ohin dadeer ita-nia Komisaun Chega, Komisaun Nasionál Chega, hato'o esperiénsia kona-ba rekonsiliasaun Timor-Leste, depois de ita-nia referendum, halo nu'usá mak mekanizmu ida ita hasoru ne'e, hodi partilla esperiénsias ne'e ba Estadus membrus sira, hodi koñese, komprende ita-nia sistema, ita-nia mekanizmu, iha perguntas, respostas ne'ebé ke aprezenta mós hosi ita-nia diretór ezekutivu, señór Hugo Fernandes, no mós embaixadór Joaquim Fonseca, ne'ebé ke transkreve, ke informa di'ak tebes kona-ba kondisaun ne'e. Atu rezumu de'it, mak ne'e katak ita Timor preparadu, ita iha papél iha mundu, papél globál kona-ba diplomasia, polítika iha nivel mundiál, no mós iha nivel multilaterál, i hanesan katak rezolusaun Dili, ne'ebé ke ohin hato'o Sekretáriu-Jerál, pontu ida importante maka Estadus membrus sira propoin, proposta ida, atu hato'o ba Sekretáriu-Jerál, karik bele atu konsidera ita-nia Sua Exelénsia Doutór José Ramos Horta atu sai hanesan enviadu espesiál ba asuntus nasaun frájil sira-ne'e. Ida-ne'e hanesan esforsu hotu ne'ebé ke Timor-Leste ita enfrenta. My dear brother and my dear sister, I'm just saying the same thing that we discussed. Okay. So it's no need to translate. Okay. Yeah. Asuntu por enquanto maka ne'e, i ha'u hanoin katak enkontru ida susesu tebetebes, i grasas mós ba kooperasaun servisu di'ak ho sekretariadu, ne'ebé ke sob lideransa señór Doutór Helder Costa nian, ho mós ami-nia diresaun hosi Ministériu Negósius Estranjeirus, i la haluha klaru apoiu hosi ita hotu, ita-boot sira hotu, ne'ebé ke iha mós papél importante ba meius da komunikasaun sosiál. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it ha'u-nia mensajen, obrigadu barak. Well, my experience in Timor-Leste, I mean, the government have been very hospitable. Although I haven't seen much of the town because we've been from hotel to hotel and to meeting, from meeting room to meeting room. So maybe I'll see a bit of Timor-Leste this evening. But I would like to say that we have really appreciated, as a country, Sierra Leone, chairing the G7 Plus for 10 years, or 10 of the 15 years. So we've been the longest chair. So we've seen a lot of development, but at the same time, we also feel very heartened that we have been able to hand over the chair to Solomon Islands. Because if you want fresh ideas in an organization, if you want greater participation in the organization, there has to be greater democracy and greater involvement. This is why we have willingly given up the chair. But it has been a great experience. I am the fourth or the fifth of the chairs, the final one that is to hand over. In the 2 years or so, I have learned a lot from the organization, and I believe that we have been able to contribute considerably to the organization. We have worked on the main objectives of the organization. We have shared country experiences and also had fragile to fragile discussions. And we've also done a considerable amount of advocacy. G7 Plus has advocated over the last 15 years, but even in the last 2 years that I have been chair, we've advocated in the area of climate change, we've advocated in the area of a new financial architectural framework in which conflict-affected countries should be given special consideration. So for the meeting, I would like to, as I think other speakers have said it, I would like to support that it has been a successful 2 days. We've achieved all of the objectives of the meeting, and as countries, we've been able to make our presentations and have had greater understanding of one another. We all have a common past, and that is we've all risen out of conflict. And I believe that we all have a common future, and that is resilience and sharing our experiences with other countries, either in terms of the conflicts that they're trying to end, but also in the area of prevention. And we've learned a lot from Timor-Leste in the area of reconciliation, which I believe is very important, and I think Timor-Leste has had a brilliant model that we can follow. So all I'd like to say is, once again, thank you to the host ministry, Ministry of Foreign Affairs. Thank you to the G7 Plus Secretariat, and also thank the Prime Minister and eminent person, Kay Rala Xanana Gusmão, for his support that he has given over the past 15 years, and also the President as well, the President of Timor-Leste, José Ramos. So, and thank all of you for listening to me for this press conference. Thank you. Minister, please say a few words. Few words, yeah. Thank you very much for the opportunity to speak. I think I share the sentiment that the current chair has alluded to. When nations speak with one voice, it determines their resolute to work together, to be peaceful and to be solidified. The change of chairmanship does not mean a new paradigm. It's a continuation of the work that has been left by the current chair. The G7 Plus country will not walk alone. We will continue to advocate for peace, state building, resilient, economic and social development for our people and country. It is an honor indeed to be, by conscience, given this chairmanship, and I will not fail the G7 Plus country. Thank you. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona deklarasaun husi Sekretáriu-Jerál G7 Mais ne'ebé fó sai kona-ba rezultadu husi enkontru interministeriál, no mós mensajen husi prezidente sesante organizasaun G7 Mais nian, husi Sierra Leone, ne'ebé apresia ba Timor-Leste ne'ebé organiza enkontru ne'e ho susesu. Aleinde ne'e, husi prezidente eleitu husi Solomon Island promete katak durante sira-nia mandatu, durante ninia mandatu tinan 2 hanesan prezidente ba organizasaun ne'e, importante liu maka atu kontinua hametin unidade iha organizasaun G7 Mais nian. prezidente eleitu ninia mandatu durante tinan 2, hahú tinan 2025, no sei termina iha tinan 2027. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak organizasaun G7+, Timor-Leste maka funda, ka hanesan doadór no mós inspiradór ba organizasaun ne'e iha tinan 2010 liubá. Daudaun ne'e atinje ona tinan 15, ho nia vizaun no misaun maka promove pás no dezenvolvimentu, harii pás iha estadu sira, nasaun membru sira hotu, no oinsá mak bele asegura efikásia asisténsia esterna ne'ebé buras. Benefísiu ba Timor-Leste maka lideransa iha grupu G7+ ne'e maka hakarak sai lalais husi faze frajilidade, hodi hakat no fiar an ba iha faze dezenvolvimentu duni tuir nasaun sira ne'ebé rendimentu aas. Maluk sira, ita espera katak ho rezultadu enkontru husi organizasaun G7+ ne'e sei kontinua promove liuliu pás no rekonsiliasaun, nune'e bele aselera prosesu dezenvolvimentu iha nasaun sira membru G7+, no mós Timor-Leste. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.